Dan ada. Ya, aman, berarti sek sana. Ya. Joh, joh, joh. Gus, Gus, Gus. Dari kami ada. Mat. Ayo. Ale, ale. Ayo, ngigel. Oke. Jemak jagung né. Luung malih mabekel jagung luar biasa. Tepuk tangan dumun untuk semeton titiang mriki. Pidan mapayas kén mai uyak ujan. Jani payu ngigel. Sekondén Covid mapayas, suud Covid ngigel astungkara. Nggih, nggih, dum-dumang malu di balik dum. Nggih, pedagang Aqua ditu. Tumbén tepuk Aqua galon ngedum Aqua gelas. Sisang bersih tu. Oh, meh celuk kobra ngukur di galon. Yang penting tiang aturang rahajeng nyanggra rahina Kuningan ring semeton titiang ring Keliki sareng sami dumadak-dumadik rahajeng rahayu semeton titiang nyanggra niki mula luar biasa gumi. Asal ba ngayah dini jeg tenget. Tengeté kéngkén, yén pidan ujan, ujan yéh, jani ujan bansos. Mas Karwan, Ketua DPR tu, masyarakat Keliki kena tagel jani. Ngéngkénang bubusan Pak Tagel to. Nuhun sengap, titiang dumunang nggih, wénten tiga tempat malih. Padahal Ketua DPR cenik sajan. Kuala luar biasa semangat membangun, semangat bersamanya mabraya, semangat menyalurkan aspirasi semeton titiang sareng sami ring wewidangan Tegallalang niki puniki luar biasa. Tepuk tangan dulu. PKK banga seragam, pemangku banga seragam. Hebat nih, jumah tiangé mangkuné uling wastra putih kanti kelau. Mula beda, makanya niki anggén raga apresiasi, kéngkén pemimpin nika memperhatikan masyarakat, kéngkén pemimpin punika memperhatikan ané madan semeton sareng sami. Makanya raga hidup di Bali niki tidak akan pernah lepas dari namanya upacara agama. Iraga hidup di Bali sing akan lepas ke madan yadnya. Tapi berbanget yang ring alit-alit sareng sami niki luar biasa. Mani mulai masuk, oh. Tunggu dia megadang ini. Ah. Oh, balik. Nanti nak nengkik santai, bro. Cang bani sih nengkik-nengkik gitu. Hah, adi pis. Koné jam horor pis-pis lagi. Tapi luar biasa niki alit-alit titiang ring Keliki. Tepuk tangan mun alit-alit dumun. Generasi-generasi jagoan nih. Né mara wanén di belakang. Eh, ngap, ngap. Foto, Pok. Nah, kok ada jelek itu bunga cingap gitu. Wanén adané. Nika generasi wanén. Semakin. Nah, kan rauh Betara Ubin. Oh, lunga, lunga kowe. Nah, gitu nyén. Semakin berani generasi kita, artinya semakin kreatif. Makin margi dumun. Oh, nak ngider di kau di jalan. Malih aja. Mixer keyboardnya dibuka. Uli duni keyboard yang paling. Nah, nika nah. Harus banyak munyi. Ayo, hidupang, Ben. Di sini munyi, patikan keyboard sini. Wah, Ben, kerasa, kerasa, Ben. Oh, angkat, Ben, keyboard. Pang diusak, mau usak nih. Oh, pang lah ci gaé to pocol ngaba keyboard sing main-main ya. Makan gaji buta dini. Yé, Bapak sehat kumisnya? Eh, Bapak Fauzi Bowo. Kumis Pak yén pidan Pak nu mokoh, cero rabduk. Jani persis cero bulun jit ngenah. Mungkin sehat, Guru. Astungkara nggih, niki bos tiangé niki luar biasa. Uling kondén makumis, iring tiang kanti makumis. Ugun pidan nu jelék, iring tiang kanti jani lebih jelék, bin. Tetep, bin. Tapi nyén bani ngakuin jelék yén sing nyama, drama lah berani ngakuin jelék karena tiang manyama jak ragané astungkara niki. Nah, ulian nyama iraga saling jelékang, ulian nyama iraga saling bog-bogin, né ba iraga di Bali. Kéwala jani kéngkén carané ngrastiti gumi Baliné harus dijaga betul-betul. Napi mawinan? Pengrusakan pura milehan terjadi. Tabanan taén nak turis menék ke Kayu Putih. Ugan ibi di Gua Raja tuh turis bisa nguugang pura gara-gara kerauhan koné. Nah, nah, bang, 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 bang. Nah, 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 negak, negak. Santai, santai ya. Santai, nah. Nah, iya ngelah purané santai. Tuh generasi hebat-hebat adané. Generasi ané mula wanén-wanén, generasi ané cerdas-cerdas tuh. Sira kelas satu, penéang limané. Masih percaya tuh. Uli potongan masih nyangen. Ah, sing ada. Kelas empat. Kelas lima. Tadi terus menékang lima. Kelas satu iya, kelas empat iya, kelas sing naik-naik, oh. Ini wanén, oh, cekan nih. Wanén ini panak tiangé jumah masaut sing nyak. Panak sampi tuh. Panak tiangé kader PDI Perjuangan asli, sampi asli tuh. Men bapané PDI, kayang panakné PDI. Mégégéna unggun lekad pidan méméné hepatitis sakit kuning, sing dadi ngenyonyonin, ajak ke rumah sakit kuring. Mégén melahirkan, sret begitu melahirkan, kayaknya di rumah sakit melahirkan, di bandara melahirkan. Ajak ke rumah sakit, begitu takonin dokternya, "Bagaimana istri saya, Dok?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban, ketuban." Melahirkan. Belekat panaké kéné dokter, dokter anak, dokter Ayu ada. "Oh, Pak Sengap, ini istrinya hepatitis, ndak boleh menyusui." "Men, bagaimana nanti anak saya?" "Kasih susu saja." Wih, paling ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Hanya ada susu Dancow, susu Bendera, sing ada susu saja. Alale dokter bilang, "Ndak ada susu saja, Dok." "Nah, susu apa ja bangin dadi?" "Susu sampi dadi?" "Dadi, susu sampi, Abang." Satu hari bayi ini bang susu sampi kanti 4 tahun. Jadi jadi sampi. Sambil main HP gini, apa bin liburan Galungan Kuningan, 2 minggu liburan. Liburan ini deh. Yes, gitu ya. Main HP gini. "Dé, mau makan, Dé." Munyin sampi besu. "Dé, mau makan." Untuk ini tahu. Karena makanan mempengaruhi. Makanya iraga pidan ugan cerik, napi bang ajak leluhuré, napi bang ajak penglingsiré, napi bang ajak mémé. Ané lingsir-lingsir pasti ingat nasi mapakpak. Apa orén ajak reramané nuut? Negak ci, negak sekali. Nyampat dé, nyampat. Karena maan pas. Da ja jelema cicing pas ngebohang. Makanya cicing Bali niki harus dijaga mangkin. Kenapi? Karena di Gianyar niki pun masuk zona rabies mangkin. Tabanan masuk zona rabies, Klungkung masuk zona rabies, harus dijaga. Penyebab rabies bukan cicing Bali. Cicing Bali niki cicing ngerti. Cicing Bali niki cicing paling cerdas. Napi mawinan? Yén bosné teka, lén munyiné, yén tamu teka, lén munyiné, yén nak ngirim penyakit teka, lén munyiné, yén nak bisa ngeliak, lén munyiné. Cicing Bali tuh. Yén cicing kacang mundur. Yén cicing Bali mara tamu tuh. Hei, hei, hei. Cicing Bali. Asal tamuné teka ngongkong cepok, asal bosné teka ngongkong cepok. Bos. Yén nak ngirim cetik, ngirim bebai, ngirim penyakit, sandikala cicingé krong-krong. Sandikala. Asal tengah peteng, nak muluk ngeliak. Lén munyi cicingé. Muluk ngeliak. Asal nak mati, lén munyiné. Ambulan beliwat. Cicing. Makanya paas tuh pengaruh. Iraga ugan cenik banget paas. Sing bani nglawan rerama. Makanya ada kurenané uyut, bapak-bapak niki, yén ibuné sai uyut, munyi ngén apa berarti kapahaman paas. Berarti bapakné biasa nitipang paas di pisaga. Jadi carané kéngkén, pas sirep ibuné kecuin. Pas ngorok, semengan pasti nengeng. Apa maksudné, Pak? Gitu. Makanya niki ciri ragané, nah, mangké tiang ayah ngajak nyama, pang ada ajak tiang mekengan, ditompél, dijelakuné. Pél, pél. Hah? Nyén. Pidan. Hah? Apa? Engkén. Hah? Nyén. Nah, udah malah kan dipungut bebalik. Angkat bintik mik niki. 1B. Ya, sep, suksma. Cek. Wah, atas bawah bungut barong. Keyboard bangsat, boy. Sing dadi ngomong kasar jaba pura. Enggi carané? Keyboard. Set. Terima kasih untuk Sanggar Dilarang Parkir. Iya, ini Sanggar Dilarang Parkir. Oh, dilarang parkir kan dan sanggar itu. Sing awak sini Kencana Murti né awak sini. Sanggar Kencana Murti. Oh, ngoyong mulu tak konang seken. Dija ci nepuk tukang gong mapalu jak gong. Negak duur, jit lah dori, jak monto natak jit. Berarti aja Madiolas yang ide, dengentut. Seka gong Sanggar SA. Ada SA. Silit Ageng. Hebat, luar biasa. Ni adané Keliki, Bang Tawang Aji. Oh, bukan. Persatuan luar biasa. Dija sing ngalih ada pura désa dua. Tapi menjadi satu kesatuan dan Balai Agung ini besik. Inilah satu kesatuan yang luar biasa. Itulah Keliki. Makanya dagang ayam goreng ACK. Ini ACK. Anak cakep Keliki. Buku cilmu cocok logi. Makanya hebat dija sing ngalih pemerintah Lekodong Mas cara Calonarang. Nggih. Ni bepangungaken. Sugih ben panggungé. Ayo sugih. Misi pis-pisan to. Pis-pisan. Makal tinggal aja beh Déwa Ratu karpet duang bidang gitu. Ben misi. Mula ketua DPR karpetnya. Apa? Metagelan. Sing metagelan ni nak anu ni nak ménak. Apa? Atu. Atu. Atugal. Ben misi menék gunung. Apa? Mendaki. Wah. Ni misi ngutah. Apa? Wék. Ni ada raja hutan. Apa? Sang Maong. Uli di Bangli karpetnya. Apa? Susut. Betén karpet ada misi timbal ibu. Apa? Papa. Papa. Papa Pink. Betén papingnya misi semén. Hah? Ci peman, ci ke WC. Iya. WC dini di wastafel misi kobra. Kobra, iya. Bareng benejek tek, tek. Iya, sing pesu. Hebat WC dini. Hebat. Mau pintu gebyok. Mau buka, tutup, gebyok gitu bunyi. Di WC. WC. Sing misi lampu. Cang dajan ngejah. Eh, WC obat mencret tuh. Apa? Diapet. Diapet apa? Ya peteng. Ya luar ngejah ibu-ibu megarah. Kalau salbut cimbenan iki nebo ibu-ibu batis mesilang. Ci ulas dot ci betakon. Nggih. Nak ngandel encah dong. Silang nggih. Kéné di WC baru, Bu. Bu nak kéngkén. Kéné. Wah, pasti lolos bekerang. Ya nak lo mulu gitu. Jadi gitu. Nak lo nyidang sing nahan. Maksudnya? Karena nak lo tuh kerané bu putus. Ya nak mani, ya nak mani kerané nu. Wah, kalau kan itu, makanya nak, tapi nak lo lebih sabar. Ada sabar lagi. Kenapa nak lo lebih sabar ketimbang nak mani? Kenapa? Karena lo basang nih mulahan di tengah. Wih, nak mani? Lebih emosi. Tadi gitu. Basang nih pesu tengah. Tapi nak mani tuh hebat ngabuh HP dua. Tadi gitu. Nak lo tuh ngabuh HP serba salah. Maksudnya kayak gini? Dini jang HP ini pelih. Dini jang HP ini pelih. Adi dini orang Cikewa di. Kewa. Kewa ini. Sinyal sulit. Maksudnya? Apit gunung. Ini jauh. Dekat danau memang agak frekuensi terganggu. Ini nang mana? Ini jang HP ini. Ada bini. Sinyal bagus. Maksudnya? Pemancar, Pak. Iya, itu musim kono sutra. Tadi ngaji musim. Coba tora, tora, tora. Tahan sampai pagi, Ken. Hebat mulon dini demen jang mula penyanggra luar biasa. Demen sih kan? Demen. Jelas demen tuh. Tadi gitu. Mabayah tuh. Si saklek bangkel. Dia ci awak ke ngomong nih. Ini ketua DPR Gianyar nih, Pak Tagel, cang lah. Enggak, Ci. Cang ada sing ngakuin. Bener ya, sing ada ketua DPR, sing ada sing idang, sing igal mai. Pak Tagel sing ada mai, weh. Wuh, apa ada Pak Tagel odalan, sing ada nyén igelin. Iya. Oh. Tapi kan yang penting kan Pak Tagel ngadon ini napa beliau. DPR situ. Iya, hebat. Padahal cenik-cenik gitu cek. Iya, cenik jangan melihat tubuhnya, tapi bagaimana hatinya untuk membangun masyarakat yang ada di Gianyar itu luar biasa. Pak, uling ada nih, Bu. Ingat. Tagel. Tagel. Weh, apa aja pasti kena. Juara. Juara. Win. Win. Uangnya banyak. Arto. Arto. Tagel Winarto. Weh, orangnya hebat, kecil, juara, uangnya banyak. Makanya mila maan bansos nih. Oh, dini yang kalau tinggal di Kuburan cangé jumah maan ibah masih. Oh, masih maan ibah? Ibah, ibah kayak jadi gini. Maksudnya? Sing maan bantuan tuh. Oh, koné kan dia nang pura ci arum jeram. Siapa arum jeram? Inggih. Anyudang blabar. Mun macaru di Pulau Campuan, boleh cang di Bali itu nak tenget. Maksudnya ingat. Yén Campuan, apa isiné? Apa? Lu identitas. Apa tuh? Ada batu, ada yéh, ada kayu. Boleh gitu? Makanya di Campuan tuh pasti ja nak zaman pidan, kayu saputiné kanggo. Batu bungkusnya cukup. Karena nak manu udah menganu dan kéné madan ke alam. Alam, jani jog beli Campuan, cangé genanga pelinggih. Mau gitu? Bukan nenen kan pas blabar gedé tuh. Oh? Pemangku bukan mau ngeleneng beduur. Ha, Kang Wang tuh betén macaru, beduur macaru. Hah? Maduur uli beduur mau macaru, pelinggihé betén di pasih, di tukaré begitu blabar, kemudian, kemudian, bené, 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 pemendeké, pemendeké, bakti, bakti, bakti. Ah, iya, pun blabar, banyak uang mati. Mangkin munggah puyung, munggah tangan puyung. Om Ung Rapada Sri Nama Om Wang Karapada Om Sri Pasupati Pada Sri Nama Om Atmo. Bisa dong bunyi bajra. Om. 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 Oh, banyak masih. Om. Coba cang nah. Si mula anu ji cicak cang sebenarnya. Apa ji ria ji cang sebenarnya? Cang ini di sing jet gini. Ini caranya ngap, kayang cing ayap kayang nih. Hah? Do baca apa? Apa? Iyo aja. Begitu? Tinggal ngidup kan ning ning. Oh, menu pulsa listrik ya? Main kan? Lah, pulsa listriknya mati, lampunya kayang keyboard bangke. Bajra sing libur itu. Oh, mat, mat, kuat, mau sambil ngidup. Oh, mat, mat, kuat, mau sama mesuak. Tidur gitu, mau kedat mampu. Ih, suud bakti, suud. Tadi gitu? Purané anyut. Nyén baktinin. Oh, Ida Betara iya. Ida Betara. Ah, help me, help me. Kéné daksinané kamang. Sing jadi Ida Betara, anyut daksina, anyut. Nah, kalau nak kéto tuh maraga di Bali tuh nak kéto luwih nih. Makanya raga di Bali tuh liu ngaé-ngaé. Ngaé-ngaé, ngen. Ah, kalau konsep nak ke Bali hidup tuh sederhana. Maksud cing, ngen? Dua, gen. Dua waé? Nami lan ngwerdi, apa ané katami, to werdiang, to iraga ngaé kéné, ngaé kéto, sangkal lebihan hidup iragané ngaé-ngaé. Nak tua pidan dueg sajan. Adi dueg orang nggih? Yén sing ulian dueg, kiji nyidang ngaé pura luwih kéné. Bansos sing ada jaman to. Hau. Bantuan sing ada jaman to. Hau. Koperasi kok ada, BPD kok ada, LPD kok ada, tapi nyidang ngaé pura begitu hebatnya leluhur. Apa ning awinan? Apa? Karena aduh, duh, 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 nganggo laser, Gus. Jangan, jangan, jangan sakit. Diolas nggih. Diolas itu tidak boleh ya, bawa ke mata tuh sakit. Nanti mayah 1 M kamu ndak punya uang. Tuh, makanya nak pidan apa ngawinan kita karena persatuan dan kesatuan masyarakat luar biasa. Karena nak Bali pidan sakti. Sakti, nggih. Sakti totonan apa? Sidi. Makanya ngaé pura pidan apa anggon sikut? Apa? Batis anggon. Tadi batis? Makanya ada tapak ngandang. Telung tapak ngandang. Yén mula kéto, mula yén ngalih telung tapak ngandang, ngéné sing, dua, telu. Ngandang. Ngandang besik. Oh, nyén ané ngelah purané nyén nyikut. Hau. Kadang-kadang kan tukang sikuté nyikut. Melen to. Melen nyén ngelah pura nyén kal nganggo panglingsir, sida panglingsir niki. Miki-miki cokoré. Makanya sikut purané jadi tukangé nyikut. Kalau Sri Indra Guru. Guru. Nah, Sri Indra Guru Yama Ludra Kala Uma. Pebating gitu. Adi pebating Sri Indra Guru Yama Ludra Brahma. Brahma Kala Uma. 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 Makanya maan mesari. Sari. Mau jani ke nganggo sikut nak sing batis anggon. Apa anggon? Lima. Oh, lima? Jadi kéné to. Sing, sing alengkat. Mana apa? Ada apa? Maksud cie? Nih ada apa, Dik? Ada ngaé pura. Cari ada apa, Dik? Tegal ada apa, Dik? Ada apa kan? Makanya pidan pura nih. Ngadep gitu nah. Ada apa? Makanya pidan nak ngaé pura cenik-cenik. Kenapa pura pidan cenik-cenik? Pelabuhané gedé. Nih pecelone pelabuhan Dewa Ratu gedéné to. Makanya pura sing perlu gedé jumah cangé ugané besangkep gitu. Engkén. Pas ngap. Tiang di pengusaha aja nih. Hau. Purané niki ampun ngaé wah kéweh mabakti niki. Hau. Ampun kelet niki. Hau. Gedénin mangkin Empuk pura, eh. Empuk pura lingahin, raga sing cocok. Mengkén. Amen takon Pakdé, Pakdé pang kuda ke pura ngenem bulan, ya, tengah bulan sing karuan. Oh? Yén begede purane nyampatang nyén ajak. Rama. Wah, né bo repot saréngan. Iya, jani nang gedéan pura né satu karena pang idang kéné, pang liu né jang muspa. Oh, liu jang muspa. Pang bedik ada pelinggih kéngkén sih. Kéngkén? Bedik yang pelinggih, eh. Bedik yang pelinggih. Ang lurah bisa babat ada bedik dua kan besik bila perlu. Oh, gitu. Dia jangan pura ben pura di pisaga sungsung. Yé. Oh. Makanya dia iraga ngorang leluhur iragané belog, leluhur nak belog pidan sing nawang apa, makanya ngaé pura kéné. Jadi nak berdua apa masuk? Yén leluhur belog berarti kita adalah produk goblok karena terlahir dari leluhur yang belog. Berarti yén iraga saja dan ini dari generasi dua, anggaplah dan sebutlah leluhur kita bahwa leluhur kita adalah generasi yang hebat. Patuh cara jani dong. Pura désa kekalih ada, tapi Balé Agungé siki. Déwa Ratu luung né to. Kéngkén luung. Kéngkén ngadep pangadané gumi. Makané da iraga nganggon sikut buku. Oh, meleh, nah? Karena pelemahan di Bali berdasarkan tiga konsep. Apa to? Asta Kosala, Asta Kosali, Asta Bumi. Nyén jelemané, nyén guminé, kéngkén betarané. Mun siki fungsi dan tugas masing-masing. Oke. Makanya iraga ini désa tua di Keliki né. Oh, désa tua né. Désa tua to. Makanya dini iraga tugas iraga né pamargin Ida Betara ngaleng-alerang kanti Gunung Raung. Hau. Ngelong-ngelodang kanti nepuk campuan. Campuan. Konsep Nyegara Gunung sudah dibentuk dengan sedemikian rupa, dengan konsep yang luar biasa. Harus dijaga. Nyén nyaga? Nyén? Iraga dadi generasi-generasi harus nyaga. Jumacangé pura linggahina. Au. Pura linggahina, laba nyenik-nyenikang. Nyenik-nyenikang. Makanya nak pidan nggih laba. Ya pidan nang odal nang sing madem mau peturunan sangat di laba apa jemang, au. Angel ditu nang alap nyuh, alap nyuh. Ditu nang alih tiing. Alih tiing. Mengkena pengadau. Jadi sing nu nang mulut nyuh. Apa? Besi, pulone beton. Padahal meleleh, nah. Pidan nang mulut nyuh magandong. Magandong. Gandong boy ajak kak, eh. Nah, gandong, gandong mulut nyuh. Adinge magandong, Kak. Pang nyak magandong buah nyuh. Oh, gitu? Oh, yo terak jangan mulut sing terak buah nyuh itu. Karena pang, iya, nah, zaman pidan nah gitu, nang engkep anggal nang orang muluk gitu. Zaman pidan itu negak galang busul jadi zaman pidan anggal nang nini pidan kenapa? Nuwut tuh yang munyi nak tua, itu negak galangnya busul jadi. Sing tadi, sing mana negak mau jadi panak caurin mau. Eh, deh, itu negak galangnya busul jadi. Kenapa bisa busul, Pak? Dari mana asal busulnya, Pak? Kok bisa jitnya busul dari galang? Emangnya galangnya busul? Itu ngomong. Oh, cara panak cange jumah gitu. Ngeken. Ajak ke supermarket ugane. Oh? Kan nepuk patung mau baju tuh. Oh? Isi pok kuning gitu. Kan beli tas, Pak, beli tas nanti mau sekolah, adik kelas 2 pakai tas baru, ya. Ajak ke supermarket. Pak, Pak, ini apa, Pak? Patung. Oh. Kenapa isi rambut, Pak? Ya, biar keren dia. Kenapa keren, Pak? Biar ganteng. Kenapa pakai baju, Pak? Ya, biar kelihatan bagus dia. Kenapa bagus, Pak? Petel kecil. Wah, gimana sih? Ke jumah temboknya mau gambarin, ah. Mau gitu? Gambarin temboknya, Pak. Ya, Pak, nyoba spidol. Kenapa nyoba spidol? Petel kecil gitu. Cik gitu, ah. Nah, gitu, ah. Makanya sih mendidik anak harus luwung. Zaman jani nih, ragone harus bisa berkomunikasi. Patuh jadi ini ibu-ibu tuh di ngaji. Kene ibu-ibu trepti ini dini membalih di jegeg-jegeg. Dewa Ratu tuh dicuci ben ngalih nak ke pura mejiket ini. Meh, luwung di mekerudung ya luwung ini. Kalau masalah, Bu, baru ke besuwut. Ada cing gelang bojog. Baru ke besuwut, adi wau saluk pakaian. Wih, biji ede kembalan itu. Wah, beteng kuluk mesti ede kembalan. Makanya kene ibu-ibu, kenapa nak dini jegeg-jegeg? Kenapa? Dia ci macam-macam dini kan nak maro ada kilang gelang gitu nak jujur di Keliki kilang gelang. Keto pengurusnya sira madué gelang diambil, ambil. Justru cuma aduh ben sing lah. Prajuru, prajuru kene. Oh, iya gelah. Oh, orang cecang lah. Hah? Cang lah. Cing lah. Pak lah, Pak. Nggih, dong. Men cing bukti. Cang nak, cang lah termasuk jelema jujur. Tadi jujur. Ibi jokin polisi nih. Nah, engké lah nih. Cang alih polsek cuma. Aduh, cang alih polsek apa gaé ci jema ci? Cang orang maling sampi ci. Nah, engké lah nih. Cing, dikena cang lah Tegal. Hah? Mapagan ban apa dan kayu. Ah, oh, waduh. Lawa udah. Oh, kan ada talin sampi di bocah ngandang. Bener? Jemak cang duduk cang. Hah? Padahal cang nyemak taliné, sampiné duduk. Nyén bungut sih gauk cang nyén. Dia ci ngomong kéto, cang baru ada masalah. Anggal cang mai lambat nang orin ke panitia ini. Apa, pejuru pengorin jam 8 pang mulai. Gua ngaji ngorin. Bener jam 8 pang mulai niki permintaan dari Pak Dagang pang jam 8 pang mulai nggih. Siap cang lambat maro. Adi bisa lambat. Macet. Ijo. Ditu daerah Delod-Delod Sayan itu. Delod Sayan. Di Tebongkang. Tebongkang. Wah, macet total ngap cang kéné mih. Pasti ada sesuunan medal. Di lampu merah Tebongkang tuh. Tau. Oh, ini lampunya keplek-keplek cinta merah tuh. Usat. Uli pidan aja usat, uli nganti Pak tagel tuh. Sing kéto tagel aja lampunya. Nah, usat kayang né kan. Coba ditu macet total. Enggak takonnya nih, Pak. Yang micet yang margi lewat, Pak, yang ngigel di Keliki, Pak. Wis sing ngidang, Gus, iki ada kecelakaan. Oh, dan sesuunan medal iki, dan kecelakaan, Gus. Nah, begitu bang yang liwat ke, Pak. Liwat, sing ngidang, sing bang, oh. Adi sing. Sing ada nang ngakuin, Lin. Begitu, ada kecelakaan langsung dengan Pak, bang yang liwat sing ngidang, Gus. Selama sing ada ngakuin, bang, sing buka ngene, oh. Bang, sing Gus liwat, oh. Begitu, bang, lah cai ide. Iya. Yang ini antos sebuung ceng ngigel ke Keliki. Iya, caranya. Lah cai ide, Pak. Dia keluarga ada gitu. Ya. Langsung buka. Oh, mencelap, Ci. Celap. Konyo, terima kasih. Apa terima kasih, Ci, konyang kedék pincer. Adi kedék. Ané tabrakan cicing. Ané tabrakan? Cicing. Ci ngaku? Keluarga. Berarti kan ci keluarga. Ah, cang keluarga cicing. Men ci ngerti munyi jaé? Ngerti. Berarti ci cicing masih. Masih badoné kedék berarti? Cang dini laku cang mara. Itu apa di Payogan. Oh, Payogan pun ada mau batuk mau. Coba Pak Ketua DPR, Pak Boleh lungsiangan kau. Boleh lungsiangan, nelpon Pak Ketua DPR. Hah? Beli aja nih, ngap. Ampun jam 7.30 niki, pang nyidang gelis mulai, Bapak, hah? Kalau kena acara. Mana kena? Tiang sampun di Sayan, Pak. Gelis yang gede, lewat aja niki. Itu lewat lungsiangan. Di Payogan, nggih. Inget yang turun, tenget tongos. Tongos sanget jadi, Mas. Inget ngebelnya. Bener ya, di turun gitu tuh. Oh, di jembatan itu. Au. Turun yang di jembatan, ke di jembatan, jembatan telepon cang, bel cang Bapak. Pak, yang ampun di jembatan gitu. Tapi telepon si Bapak. Orang ngebel. Adi sing ngerti-ngerti cina di lemok. Maksudnya ngebel kan itu tuh becik bel ci. Titit tuh ada ngebel. Sing ngidang. Jadi sing. Cang megandeng. Kene. Ini becang mau jalan melalui se-Bali. Heeh. Bali ada anu. Begitu menang kasaran, ngebut cang, 11 se-Bali apa, mati motor cang. Mengken, oh, mati. Mati motor cang. Apa engken, adi mati di? Lah lengis nih. Dijit lah lengis. Di tangki. Sing maksud sih kan baru orang nanan, nanan nih jadi baru. Hah? Dija nanan motor. Uling dija nanané uling hijau. Nanané? Ah. Uli samping. Nah, nanan tuh. Sing. Maksud cang motor sih kan mati. Dija, mati. Dija mati maro. Di dongos lengis telah tuh. Oh, melengis telah tuh hijau. Di tangki di Pertamina bek nu. Di tangki telah. Sing, sing kan orang nanan motor maro dija uling dija nanan motor eh. Nanan uli samping nyogok maro uli belakang. Melengah. Yang sing inget cang cetik cang nasi. Isi inget cang cing emang ngono mati yang kena sih. Nggih, nggih. Nggih, nyelang margi aja, Bos, nggih. Ih. Nyén cing urip besu? Hah? Nyén cing urip besu? Sing ada di pura di yang dingin sih. Aduh, alas bergino tuh besu hanya karena di dia. Di dia tuh, Bos, sing ada. Melengah sih, motor rame ana di pura. Oh, tapi jangan ke di dia, Jeng. Yé, pit ke di dia kan ada rame. Rame? Apa nyonje? Sing nya, eh. Engken. Dingin. Kok dingin, siapa tuh nanya, Mak? Aduh, siapa, siapa jelema di pura apa? Kamar gini, Bos, tekem, boy. Mas, anu, Engken. Ci sing padas besu, leklek ci besu. Ah, engken, nih. Leklek ci besu. Ada sing leklek besu, besu biasa, kene ples. Sing kéto maksudnya sing padas besu, Cinen. Mana engken, Kemudian ci besu. Mana engken? Nyén ci urip besu. Oh, orang dingin, eh. Besu mah besu gitu, dingin gitu kan. Nyén ngomong gitu. Cang. Nah, ci kan ya dong cang milu sih. Motornya mati. Aduh, kenapa kamu bubuk sini? Masih lah baik. Aja lu masih ngerti apa? Sing, nah. Aku tidak berani kedinginan. Eh, lah kamu mati. Engkel nih. Lajin bon dijo cing ngigel nih. Dini madan, dini Sekliki, Kecamatan Tegalalang, Kabupaten Ubud. Nih. Kabupaten Gianyar. Kabupaten Gianyar. Provinsi. Provinsi, anu, Ayangan. Balai. Orang di Bali. Oh, Balai, Bali. Balai. Nah, begitu patuh munyi nak dini gitu sih. Gitu. Baru aku jadi jang jabat di tahu. Iya, ngejot Dita. Kéné jang yé patuh munyi. Ya apa, cing, Cak? Dita udah tuh WC ané kepetangan tuh. Nu luungan dini misi WC. Main kan? Umah ci di Batu Yang WC ci misi. Maksud ci kan? Ngenceh, Pak. Jauh dadi bebas, naé. Tumben ngenceh, ngenceh, nak ngenceh. Maksud ci? Sanja ngigel di umah ci ngenceh di samping Pura Dalem, kéné kipak-kipak, Cak. Baru cet, pesun cai. Pak, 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 Pak. Ini Pak, Pak, Pak. Dia munyin cewek, ternyata ibu-ibu nyongkok betén. Dia bakal cewek. Janji ibu-ibu dong. Dia melengah. Héi, kalau mati. Nah, jangan yang itu. Lah, hati. Pang ilang dingin. Eh, ini penabuh nih, gandeng ambal yang ci itu nih. Petawang, Cang. Terus, Cang, gamal aja raga nih. Bener, Din, bareng-bareng magamal. Tuh, Kang Suling itu dengan, Ji. Kang Suling ya, Pak. Lagung-lagung di macam-macam, Ji. Lagung terus, ya. Bang Fauzi Bowo. Lagung, Ji. Tugus. Tugus ireng ada. Tugus. Deh, ngelet-ngelet nih, ya, jamak aja lah ngerti. Gua ngaji, Blek. Apa gua ngaji, Blek? Ya, nak misi jelema dah. Maksudnya? Udang kita bocah kipas-kipas ada. Nggak boleh selam. Oh, selam ternyata. Selamat selam, Li. Ternyata. Cara kena bagus pitaro, Bagus pitaro. Ini boleh, boleh, enggak? Wiranto. Apa, apa, apa? Selam nih, selam badang. Badang nih cara adang. Dia pin beli badang. Anak beli mula badang. Ada yo ya, nah, ngigel apa dia? Kemana dia, Jaya? Ngigel, eh? Ini kengken sebenarnya. Bang, nah, nik, nik. Oh, sing lut bareng ngoyong. Nah, nah, aku bilang, nah, orang beli kéné, beli nasi bubuh dah gini. Jo. Nah, gini udah nasi bubuh. Nah, gini kan lagi si bubuh. Nasi bubuh, gini masa jadi bubuh? Ben nasi. Oh, gini. Nah, nah, beli bubuh nasi. Ya. Sing nasi bubuh gitu kan, eh. Beli bubuh. Di Gianyar sih ada orang beli nasi bubuh. Beli bubuh, tapi daerah Mengwi mana nasi bubuh? Man, bubuh sih siapa? Si coba, ci malunan bubuh aja nasi. Anu, malu bas. Mula, mula sing kalah, bang menang ke bungut, ci. Mungkin maksudnya. Lu cuma gini, gini aja, ci. Waduh. Ada ci kucit. Oh, lu, mungkin model. Bodoh, Ger. Tapi cuman cang nih, nih, ngelang pecak tak aja, nih, nih. Nih, nih, tuh. Apa nih? Itu jenik. Oh, sing, aduh, nih, clear masih, ci. Bisa ada ini, gini, tuh. Nyamuk, nyamuk. Ini gini tuh. Hu, hu, hu. Nyamuk, nyamuk, nyamuk. Ini ada. Hah? Ini ada, ada. Lempe. Kau jangan lihat gitu. Hu, hu, hu. Nyak dah gini, baru gini bendesa gini. Punya ngene tuh. Apa cang alih ke belakang mé cang jemah. Ayo. Cang dah saja iya pesu mah. Aduh, nah, tapi nak, nak iya, iya demen aja aku kalau. Nak demen, makanya. Makan demen. Iya. Iya, kan. Lah pikul. Gitu loh, Bi. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Nah. Nah, nah. Yuk, igal, igal. Nah, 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 jangan igal, igal. Otok, otok. Ini bangtis penting. Yuk, igal. Iya, iya. Iya, ring Segegong. Mong. Kuncara kina data merakaha. Ada keto ada aja. Segegong mong. Mong ada. Mong. Segog. Sebab kita depannya jelas dia bernapas. Kentut. Oh, iya. Iya. Boleh, nah. Nyonyo biang BH dong. Pin bukan menggamel buung. Buung nang menggamel. Ci demen, ya. Orang keto. BH. Eh, langsung kene. Bareng kene. Dia kualek kene nyaman, Ci. Eh, saja BH biang. Pinjam sapa cang ben aku apa ini. Mbeh, sebang entak si udah oleh. Heh, ih, megapel. Onen megapel. Misi oren, mbeh. bojog. Wah, ngedah banget sopir. Ngecil doyong bakti. Oh. Ngebawang sida ngapung ri sajeroning satwa mrajas tapas. Matur kusuma sareng sami. Apa kusuma? Ci suksema gitu, nah. Apa? Suksema. Matur kusuma, eh? Suksema. Sumawa. Suksema. Segara. Suksema. Kusama. Aduh. Suksema. Susama aja. S U K. S U K. Dibaca suk. Suk. S M A. S M A. Dibaca sema. Sema. Suk sema. Masuk SMA. Tahu. Rajin, oh. Luar biasa. Dija ci ngigel tinggal ci kéné gumi trepti né. Sajan. Kéné nak dini ngajiang lelingsir. Saja. Wéh, Déwa Ratu bengong ca nepungan. Meh. Kir. Aduh. Kéné gumi. Ya, Mémé Ratu. Gemah limpah loh sinawé. Duh, kereta, kereta bumi ayu. Menawa diri ke Yusa, Yusa kuna geri dong. Apa kena ci ngomong? Magening, magening ci sing ngerti. Ada ci banci wijil. Nah, benar, ada gumi luang gumi. Engkén, kéto. Kéto nang yasang lelingsir ini angkala sing cara ci. Ajan. Ngelah rerama sing dia renguang. Ajan. Orang iba masuk tegeh-tegeh, orang iba dadi pragina terkenal, sing dén nang ané madan sayang jana tua. Ajan. Engkén, dija ci dén membantu. Antara ci ajak cang, ci, cang jak telu jelema paling konsisten dadi. Maksud ci engkén? Apa-apa gaé cang bareng-bareng. Hih? Cang sing bareng-bareng? 12 tahun ci baja jadi ekonoman, dija cang sing bareng-bareng? Yén saja ci bareng-bareng buktiang. Engkén? Ci ngorang cang sing subakti. Dija ci subakti? Cang ajak telu paling subakti kina rama. Maksud ci engkén? Nggih. Bapan cang ba mati, bapan sokir ba mati, bapan wiwit pemain keyboard ba mati. Onyo baktinin cang, bapan ci gén kondén. Hei. Apa aja sekalian ci duduk nganang, kan? Nganang aja dia orang ci pasti. Jadi itu dia dulu. Apa aja dia nganang aja? Apa bagian? Au. Saja. Iya, iya, dia. Siap. Nah, saja. Ngil. Men iya bungut dia. Ngil. Ci bisa marah busan ci ngomong nyaduan ini semotona luung segalak seginet seglung-glung sebayan tako. Ci nemu apa ci? Lah, mbak Cina mayanyo. Megege ya orang ci. Senengil. Ajan dong. Si ada ngil banci. Lah, mbak ci pragat salah tampi. Engké sing salah tampi, rerama orang mati. Man, ané salah tampi ci, ané benar kita kalau bocil. Ajan. Siapa? Ngila banci. Gitu, saya masih nyaman ci ngoto. Kéné maksudnya, papan yang suba masih mati. Ketawa, Jang. Papan sengap suba masih mati. Bang, bo. Papan yang masih suba mati. Kasih ramang. Papan cie kéngkén. Udah mati. Yang orang bakti. Apa orang ci bakti-bakti apa? Hah? Rahayu kena ci menyambut ya, Jang, betul? Rahayu. Rahayu kena ci medakon? Rahayu. Engkén. Papan ci engkén. Papan ci segar? Sehat. Hah? Dirgayusa lantang duh, Bapak. Kéto nah di nyama. Betul. Bojog ireng, boy. Rajin pacing jelema nah. Kéné sejarahna menyama. Bener né ci ngerti di madan manyama, yén ci kuang cang ngején, yén cang kuang ci ngején, to dana manyama to aji. Maksudné? Sing kéné carané bener né ci. Eh, yén ci ya telu, yén sing ci ngelah rerama, sing ci ngelah bapa, dan tadi bapa cang ci bapa. Bapa cang bapa. Iya, iya, cang ya telu salah bapa. Bapa cang bapa. Bapa cang bapa. To dana manyama. Manyama. Au. Mun cang ya telu salah mémé. Mémé cang mémé. Mémé cang mémé. To dan sayang. To dan sayang. Au. Cang takon né. Kurang ci engkén. Dadi ya. Ada ci piala bergilir kurang cai. Tuh, sing cang né né. Ci kéto ci ya. Kurang cai. Cang si anjang ci dulu. Ini maksud ci, Win. Saya manyama. Sing nang orang bakti kéné rama. Bakti kéné dija bukti ci bakti. Buktiné bapa cangé janjang né gemulan. Nah, bakti cang, ciu di nyampat betén. Bapa cang beduur janjang. Mati. Ih, bapané mati gedé. Mun cang ngeling kan hidup bapa cangé. Men kan bapa ci mati ngeling apa ci gedé? Gedé cang. Aduh, bapa astungkara. Ada lemak. Eh, gimana kan? Nah, bapa ci mati. Sing, bapa cang sakit uli makelo. Bener kéné? 12 tahun ngerasa kéné sesak. Oh? Ajak ke rumah sakit sesak. Oh, cupit berarti rumah sakitnya. Adi cupit. Sesak orang rumah sakit itu. Lapornya Pak Gagal, Bang. Dengan bedik rumah sakit. Dia cupit. Ajak ke rumah sakit, bapa cangé sesak. Coba ada cupit rumah sakit kemarin, kemarin. Gini, gini, bapa cangé. Oh, anu ada asma, sesak napas. Cek ada aja kamar-kamar kita jadi sesak apa nanti kita kena. Orang Pak Gagal, orang mending kita kena hati. Pak, rumah sakit masyarakat jangan nih pergi. Mari kita. Apa kena itu ngomong? Bapa cangé kena penyakit sesak. Sesak. Ajak ke rumah sakit, bukan covid. Mana gitu? Oh, ajak ke rumah sakit, ke di rumah sakit. Sing ubatin ya dokter ya. Ada sing ubatin kan lah. Swab malu. Mana? Mati. Ada bisa mati? Mana nih ke dokter kan ubat. Udah sab-saban bapaknya. Swab. Masih ngerti apa udah nih? Tuh, celek cunguh. Oh, ada cunguh itu. Celek cunguhnya duang lengkap lantang penyelekan. Mana gitu? Uli song cunguh kanti song jit kedas. Takonin dokternya, "Bagaimana hasilnya, Dok?" "Nggak bisa, sekarang hasilnya lagi 3 hari baru keluar." Mana gitu? Nanang jangan bu parah. Man? Yang mana? Bidan aja. Apa? Mari 3 hari baru keluar. Weh, mau keluar aja di tengah. Maksudnya? Kan 3 hari baru keluar. 3 hari baru keluar hasil. Iya, maksudnya, kan biasanya naik sekitar 20 menit atau tiga. Mau keluar 15 menit keluar apa biasa? Beli alatnya yang bisa bikin tahan lama. Itu malah, maksudnya ingin. Diskon 20%, bisa dapat lima. Apa nih nanang ki orang? Bukan nanang cang begitu. Mulih-mulih kena nanang cang. Oh, mulih nanang lagi. Mulih, mulih, mesti tahan nih, mulih. Ajak mulih. Man? Begitu menék di parkir kan, menék ke mobil langsung berjalan 1 kilo. Hah? Baru 1 kilo lewat mobilnya jak nengil nanang cang. Ih, inggih bengong. Oh, bengong ya kéné. Apa pikir nang? Ada semua saut-saut dia malu becik nadiné bes sing ada nafas. Mati nanang. Kéné cunguhné bes sing ada nafas. Orang nang nyamoy. Telepon cang Ketut cuma. Hah? Tut, Tut, bapané ba majalan gitu. Yeh, tu bang majalan, menék motor orang gitu. Artinya satu keluarga lengah kéné. Orang nak syukur. Orang bapa ba mati. Bapa ba mati yang, aduh, syukur-syukur. Adi syukur. Ngeling nah orang. Tapi ngeling gak hidup nanang cang. Nah, nah, nah. Nah, mau jalan ada. Begitu telepon cang, "Pakdé, Pakdé, Pakdé, bapané ba ngalahin." Ih, adi bisa ngalahin? Nak kijolan kalahin busan. Sang orang nak kita di rumah sakit, sesak, sesak kita nak. Lengah. Apa, bapa mati? Yo, kita dah ajak mulih, ajak mulih. Bersih orang beli dangin, oh, bersih beli dangin, Pakdé. Gitu, bersih beli dangin, bersih. Benar. Konyo keluarga cang mulih. Oh. Begitu bersih beli dangin, bapan cangé teka ajak cang gitu. Oh, mayat teka. Mayat teka ajak beli dangin, bapan dia cangé menék beli dangin, cek seluk kolong ni mudik bakal. Berarti kan itu benar nang ci sakti dong. Sing kolong beli dangin ni. Si cek munyi adep-adep aja. Sing seluk kolong mudik bakal di beli dangin kolong. Udah kita ingat. Begitu, tunasang ke griya. Hah? Bukan covid kan serem. Bener. Pang wang ngaben ané cara jumah iraga kén. Inggih dong. Ngaben mapendem di. Sing ada ngaben mapendem. Coba ada pelih to, Haji. Yén nak ngaben to dini bahasa Indonesia to orang ngaben to dini ngabuan. Ngabuan to dini abu. Yén untuk menjadi abu to harus dibakar. Oh, berarti ngaben. Ngaben itulah pembakaran mayat to dari ngaben. Berarti kan sing perlu apa ke setra? Adi gitu? Di pohon ya tunjel. Itu maksudnya? Koné pembakaran mayat. Adah, nih mesti ngerti, ngaben to dibakar, dadi abu. Dadi abu. Au. Berarti kan sing perlu ke setra. Minggal cing ngaben apa? Ngaben itu adalah prosesi mengembalikan unsur panca maha buta dari buana alit ke buana agung secara adat Bali. Maka Kan di Bali ngaben telu. Telu, eh? Ada ngaben di pertiwi dengan api pertiwi, Oh, panas bumi. Bumi yang bisa menyebabkan mayat itu menjadi hancur, ngaben. Nomor dua. Ada ngaben dengan api sabuana. Engkén? Api di sekala. Di sekala. Tunjel ya. Tunjel ban sang gitu. Ané madan sang penusangan. Nomor telu. Tunjel. Ada nganggon api surya. Engkén to? Dengan sinar matahari bisa membuat mayat itu menjadi hangus. Udah ngaben. Oh. Gua ada gitu, engkén anak iki. Trunyan contohnya. Oh, trunyan to. Lelegan, ben. Min anak iki engkén? Benang mapendem di pertiwi, pas mapendem kéné, Bu. Nak jumah cangé kan mulai jam tengah 4, mana dia jalan ke setra. Oh, mana gitu? Pendem begitu jam 7, suwun upacara, wah, krebek. Mih, mih, hujan ke ciri-ciri to. Hujan angin. Aduh, ada gitu. Hujan iya misi angin gitu maksudnya, sekak ci munyin. Nah, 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 hujan, hujan. Begitu hujan, hujan iya misi angin, mot, pokoknya 3 hari kanti hujan. Hah? Sing ada nyidang ke setra. Oh, ada gitu? Begitu bin pitung dina né, kemu cang ke setra ngaba punjung. Hah? Begitu kipak-kipak cang. Apa alin ki? Ajak keluarga cang. Hah? Ada sing mentik nanangé gitu kan. Maksud sih? Uga nanam to kan hujan, uga to kan énggal bener mentik. Oh. Kadén sing entik nanang ci. Kita sekarang. Kenapa bapak ci sing mentik? Karena gen nanam to bapak ci mati. Coba bapak ci hidup tanam mentik. Oh, bapak ci tanam banyak mentik. Bapak ci ke urin ci. Begitu, panak-panak aja jangan sembahyang. Ayo sembahyang nih, sembahyang. Harus panak. Ah, lunas hijau. Juga. Bang luung pemargi nih sang nanus. Lunas cangé sembahyang, Mak. Sembahyang konyol. Panak cangané paling kelih, paling makeloné kelas 1 SMP ya. Makelo aja sembahyang kéné. Cang bos suwut mungkin. Doa antosang cang kéné. Apa ya doa panak cang? Aku nanti usul sembahyang deh. Apa doanya? Ya, Widi berdoa biar pekak dapat surga. Oh, luung doané. Itu kamu anak yang berbakti. Oh, gitu. Lagi kok lama lagi itu aja doanya ndak. Widi pengen jadi orang sukses, Pak. Bagus, Pak dukung kamu. Kakek pasti merestui dari sana. Betul. Jadi apa cita-citamu? Dokter, Pak. Jangan. Adi, adi jangan, ci, mana Jangan menjadi dokter. Mana ci dadi dokter luung kan. Nih, mana rama belok nih. Mana dadi dokter, mana bang dadi dokter. Adi sing bang. Kamu jangan jadi dokter. Kamu jadi bengkel saja gitu. Adi dadi bengkel, orang jadi dokter nih kedah bengkel daki. Eh, sakti nih dokter mana ke bengkel? Sakti nih bengkel. Dia orang sakti nih. Menanang cang hidup apa ke dokter mati ya. Min bengkel eh? RE King cangé 2 tahun mati apa ke bengkel hidup. Sing saktian tuh. Berarti saktian dokter eh? Saktian bengkel ya, apa dokter? Oh, bengkel sakti. Sakti. Dan mana cang matakon. Kan bapan ci mati ngudiang sing ke bengkel apa ci? Saja. Bener nih. Kan bapan ci mati, dia ben apa ke dokter atau mulih, apa ke bengkel langsung. Kan itu selenger apa bungut nih? Selenger bungut. Jadi sing ngerti nah saudaramu. Dokter itu adalah orang yang merawat manusia. Bengkel itu adalah orang merawat anu badan motor. Jadi itu nyatuang bengkel dokter. Jadi nyatuang menghibur. Nah, nah, nah. Nyemegening. Nyemegening. Iya, gua. Eh, kan kompet mau belajar megening, iu. Gening, gening, anu dia kan wajib nih, nih, dia uling dah. Gening, nih, udah kemarin. Terbaru dah. Terbaru spesial pada malam ini jangan apa tuh. Ane kayak gitu. Ini ada 3 bulan sing ngelah uli ibi. Ngajanan ngelah dan pasti kenyal gati. Di selendro apa pelog? Di uli. Uli nih kita. 3 bulan sing ngelah uli ibi. Ngajanan ngelah dan kenyal gati. 3 bulané sing ngenah uli ibi. So, so, tidak jodoh. Nenek, nele, nele, daripada sakit kena aja gitu. Ane lawang, ane tawang, jika ane tawang ini baru masih sangat viral. Penyanyi uli Buleleng. Nyén? I Bagus Juari udah kan? Gus Wiratau. Neng. Gus Wiratau nih marah udah salam, salam badang. Neng, neng, neng. Bagus Juari. Judulnya apa? Seleb-seleban. Gending, gending nih, kayak gending. Ada ngigel, boleh ngibing, gela-gela besisi. Ah, tayang di ngecang engké deh, musik engké deh. Tuh maksud dia. Tuh maksud. Coba, coba ulang, coba ulang. Tuh sing Bagus Juari. Tuh adané Gus Jodi. Judulnya apa lagi? Seleb-seleban. Eh, salib di pengkolan. Gending nih kan? Ada ngigel, boleh ngibing, gela-gela besisi. Eh, tuh sing magending adané. Apa? Ngentut. Tadi kita orang kita. Ada ngigel, boleh ngibing, gela-gela besisi. Cang bisa gitu. Nah, sedih ningoh sakit lah, sih. Si bisa tuh. Bisa. Sekat bisa. Bisa. Nah, coba gendingan. Mana, Mas, mana? Jadi macam-macam mau kliki. Udah tepuk tangan untuk sopir. Ternyata bisa magending ya. Hebat nih. Demen ya, demen ya. intro, nah, coba lagu apa nih? Lale, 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 lelo, lelo, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Oke. Berarti pecah. Hitung berarti ya. Heeh. Oksigen. Oksigen apa? Cuman mencepok. Once again. Oksigen. Kadi ci asma naik. Eh, iya, naik, naik, yuk. Coba oksigen. Bahasa Inggris sing bisa ngorce. Ci ngomong ci bisa, ci. Iya, cang uling kelas 1 SD biasa balik film judulnya bahasa Inggris. Film apa? Film Wah itu Snake Legend tuh. Film apa tuh? Ular putih tuh. Wah, Snake Legend. Wah, itu Snake Legend loh. Eh, kucit. Cuman tulisannya apa? Wah, itu Snake Legend. Nah, berarti itu. Ini macam. Eh, gini yang mengingat itu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Sing, sing. Hati sing ngerti-ngerti. Gini. Dok. Oh. Engké. Dalam hati gini, gini, gini. Dalam hati dong. Oh, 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 oh. Oke, nah, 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 nah. Mas, without melody only. Eh, dot siam keyboard ya. Tadi ci bareng meledak-ledak nih. Melodi kan? Oh, melodi. Kau cak muci deh ya. Jeneng ci bagus, otak ci dodol. Bu, sira ini kayun niki, mumpung kenen kari free niki, Bu. Kari free. Nai Sri, cekek. Alusang ngomong. Nggih. Ibu-ibu, sareng sami bapak-bapak, sira uning wénten oka istri, déréng madué rabi niki wénten sisa siki. Nggih. Niki. Lurus, Bu. Saking Karangasem niki. Meja. Duda. Nggih, Bu, niki. Tapi barangnya kantun baru, pun kari becik niki, Bu. Tapi bukan niki mulai ke Jawa masunat bin pok, Bu pangpat masunat. Gua mone nu. Tiap tahun nih, tiap tahun mulai nyunat sada payu-payu. Nggih, nunas niki, sira kayun nggih pang mulai pokok dengan, Bu. Bemet yang ubuh, Bu. Apa yang terjadi? Wilujeng sepengerohe, anu. Apa kan? Ini ngemang semangat ya. Jangan ini. Wilujeng. Wilujeng. Walujeng. Walujeng. Nih, nih, nih. Wilujeng. Nah, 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 nah. Walujeng. Eh, gede yang bagi. Gini, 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 gini. Meh, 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 meh. Wah, ngayah bareng-bareng. Maksudnya? Nah, bareng-bareng, mengenai ci bebeban satu, ci band dua, cang rap. Oh, cang milu. Milu. Tadi cang milu. Nah, wak pang bareng-bareng. Mari kita bersatu untuk kebersamaan. Nah, nah. Nah, nah. Cang bait pertama. Bapak, bapak, satu nih, bapak, bapak. Bapak, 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 bungut ya. Oke, Mas, mulai. Eh, Bu, tonen pesu. Lu bangun, Den. Tonen pesu baru nu ditu. Sadwane pragat kerohan. Aduh! Udah! Aduh! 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 Sira niki, sira. Ah, sira, sira. Ah! Rereh sira. Saya sira sing mai. Napi niki, napi, napi? Ah, sing ada napi. Punapi niki, punapi? Punapi sing suba ngogah sing ada punapi. Kerauhan. Ay, tiang kerauhan. Ada kerauhan ngaku. Bang tawang ya niki. Lemah-lemah. Kerauhan. Kerauhan niki. Senep di bahasa. Wih, gening. Anu, Bayu Krisna. Apa Bayu Krisna? Iya, dong. Hari Kencana. Oh, napa beli? Ayo, kene ayo, coba. Bait dua, bait dua, bait dua. Nih. Kan ada ke sana. Ketua geng, gering ketua geng. Sahabat timbang. Mana, Bang, Bang? Di ruangnya. Bait kedua nih, gini. Duang nih gitu ya. Iya. Duang gitu. Itu bait kedua. Bungut cang dulu, ye, orang begini. Ada. Nih. Coba, nah, coba. Duang. Duh, pas, pas, pas. Coba. Dua lo nyopir ngemang jalan. Yén di song jauhné betawang lopai penengkeke ané mangan nakaranggon mabanda. Kala beli lo, kala. Langsung jit cai. Beli lo, Iloné ngigal, nak lénéng ngipingin. Beli tua dadi tukang nyambelné. Kangguang gelek-gelek di sisin kalangan. Anak ngrasang jauh. Jauh. Yén map lagi, Cang. Amah ci gending. Lé, nah. Ané bisa gendingang, besi bisa dia magending, lagi anu gending ané bisa. Ada ngekengkel magending sambil ngelek-lek. Nyanyi tau, lek-lek. Si gendingnya ketawa ci. Nih, pernah ada biar penyanyi uli Gianyar. Penyanyi Gianyar doang. Tawang. Ih, kéné Yanse. Sing boleh keriting, nah. Oh, i rainya ada. Rai Ben Mani. Rai Beni. Ada kok. Rai Ben Mani. Rai Ben Mani. Itu mana? Dit, sing kena ben ngorahang apa? Orang siapa mana? Yén basa kena orang apa, tengili boy, kena. Magending. Ini ngapa tuh? Cau sing. Tit, ada munyi kletat-kletit. Ada tuh, buah kuno ada maklau ada gini gitu. Ada, Jen. Ada hit jadi. Ada kan di zaman-zaman kopi gitu. Ada buletan katos, terus gunting katos gitu tuh. 12 tahun cang kenal Jare ini ada sing kena gitu. Apa ini? Ada buletan katos, terus gunting katos gitu tuh. Gus, Gus, Gus. Cara ngempuk batu katos. Kan ada masuk katos. Cok saja ada bungut sih. Nah, nah, cok cara. Ada lagi, ada lagi. Apa judulnya? Pura, pura, budok. Oh, benar apa sih? Ada, Bang. Coba, Mas, coba, Mas. Mana? Engkén, Mas. Benyah keyboard sih, menggeluh-menggeluh. Ada, ada. Usah, Mas. Jual aja, Mas. Sama dirimu jual, Mas. Ah, coba. Cara ngempuk batu. Katos. Alih-alihané jani. Katos. Cara pipis logam. Katos. Tekan pipisé jani. Katos. Cara siap kena taji. Katos. Ini kok main cicang dengan ini. Alasan bungut si orang. Mungkin benar, nih. Cara siap kena taji. Tékol. Yang kedua, tékol. Ini kan nawang. Kedua, tékol. Tékol. Ulang, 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 ulang. Cara siap kena taji. Tékol. Baongé jani. Tékol. Sing ngidang nyang ngéngét. Tékol. Aget Wayan Bongol sing milu. Kados. Tékol. Tékol orang sih. Tékol. Aget Wayan Bongol sing milu. Yén sampai Wayan Bongol cang tékol, serainé jak kurang caé. Maksudnya? Harus katos. 20 sampai 25 menit, katos. Lakukan sesuatu. Sudah marah tékol. Aduh, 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 aduh. Tuh, ngaji berapa nih? Ah, coba dulu nih. Gus, Gus, Gus. Bapak. Oh, jani, jani, jani trepti, jani, jani trepti. Oh, bo, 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 bo. Pesuat, pesuat, udah. Bo, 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 bo. Nunas sugra, nunas sugra titiang. Ratu Déwagung Putra, yén enggak. Medal sekadi semeng titiang anget ngantenin prabawan Palungguh Cokor Déwa. Mabusana sarwa luwih riastu ngangobat ngap para prabya kula makasami. Yén kapining dados durus mawacana, Déwa, sidaning sida titiang nampa nyuwun minakadi pakayun. Kawéntenan kadi mangkin. Yadnya mangalap antuk srada bakti para panjak sampun mamargi ring kahyangan. Duaning sapunika titiang manah pisan Ratu. Bosan ngiring ngamargiang sesadaning makasami sapunika. Tan uning masih mana Prabu, masih sampun kita. Maman. Apa maman? Layah ada masa raja maman. Maman. Kéngkén sing layah. Man nasi misi tahu. Siap kacang saur. Sambel betik, Paman. Ya kan kenapa nak pico bawa senika tuh? Paman. Yang Gargita anaké buka gelah mireng minakadi atur pamané. Di mone-mone kadi rasa paman dija ben ngalih sebet sing ada nyi paman. Kan wénten. Adi sing ada urusan kita. Genit paman. Nelik ibu kono ditu. Mirip apa ya pikir. Lato-lato tiang pikir. Nyelah kedét. Misi mah. Aman. Yang. Pang sing yén bes liu gelah ané madan mabaos. Patut. Né jani gelah dot madakon ké paman. Yang. Kena ban paman ngingetin nyén gelah. Ampun, bro. Duané ten mandan ten titiang nebah. Kalau dia cukup ruwet, dia makan mah terus sampun iku, sampun sira sujati. Sing kena ban paman ngingetin nyén gelah. Sendang. Seken paman. Uyakti. Paman. Yang. Gelah sing ada lén tuah. Radén Grantang, paman. Sira. Radén Grantang. Mesti gitu? Nah, ulang, ulang. Paman. Ya. Gelah sing ada lén tuah Radén Grantang, paman. Sira? Radén Grantang. Palungguh Cokor Déwa sira. Radén Grantang. Radén Grantang. Oh. Sing milu-milu. Cuman pang patut. Mangkin, mangkin numun. Yén sungné nyedi tiang sedepak bahkan waktu titiang ngiring dané Radén Grantang nak bagus, alep, kan kéné punya samrat bibihnya. Gelah sing nyalang paman ngomong gitu. Ada asal. Apa ngawin cangkem gelah cara kéné? Sapunapi? Ritatkala gelah masiat ditu ada raksasa benar. Eh, tapi si kendang. Rikalané gelah masiat jai raksasa Menaru. Wih, luung gelah nebak basang raksasané. Inggih. Rikalané gelah nebak basang raksasa Menaru, eh. Luung paman nyongkét kukunnya di cangkem gelah. Mémé ratu. Keteng wék cangkem gelah paman. Menyah sampun. Kéwala sing dianggo gelah sebet. Napi yang ngandel kucuk? Ritatkala gelah ngidang matiang raksasa Menaru pang ngidang makan Radén Galuh. Patut. Jeluung belin gelah i cupak teka uling durin mulut nang ada buka gelah. Iya. Di gua, eh. Sasen nekep gua paman. Pengawin sebet gelah né jani. Né jani tekan gelah mai sing ada lén. Mula ke matiang belin gelah madan i cupak. Eh, ibu ati mau balik. Mekambal. Mekambal. Ya tukang gong apa merak. Matiang itu. Tuh. Mangkin kayun Palungguh Cokor Déwa sapunapi? Né jani Paman tangkilang beli gelah i Cupak. Inggih. Ya, bala ada pekerja gelah ké Paman. Sapunapi? Da ngorang yén gelah ada dini. Oh, kénten. Rikalané beli gelah apa ada dini, gelah kangebo uling duri, matiang beli gelah i Cupak. Oh, kénten. Hau. Nggih. Murah, nggih. Terus, titiang nangkil jadi Cupak. Ajan gumi Kali Yuga. Nak manyama ajak dadua nak ulian luh koné mamiang kan. Dija ya tekan kalané madan rahayu guminé. Gusti Putu. Oh, aduh, anak gede sampun. Luas benar. Ya, anak sadi ulung adi aju. Wah, di dadi. Di dia. Wah, di ulu, di sudah, di sudah. Oh, apa ya pedang ya sudah. Sing ngerti, Ci? Ngapain nih, Kang? Wah, di sadi. Di dia. Wah, di aduh. Mangkin Palungguh Cokor Déwa jagi medal. Apa tuh? Yé, kenapa nih, Kang, tuh? Ulu jani sing. Oh, Palungguh Cokor Déwa madagang susu. Oh, dari pesu liak, Ibu. Oh, dari Palungguh Cokor Déwa dadi liak. Cicing, Ci. Oh, berarti cicing Palungguh Cokor Déwa. Mangkin jagi medal. Oh, ini aku saku dini dia pausi ulu aling aku. Sing ada kane bagus dini di bagus sih. Palungguh Cokor Déwa ada paling bagus. Ada upana iya ada malah. Apa yo, Kang? Napi nih, Kang, tuh? Ada Cupak panak Betara Brahma paling bagus. Oh, oh, kan itu Betara Brahma, ada paling bagus. Apa ide dari Brahma di dia ada kuku? Iya, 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 iya. Kata orang. Yang sabar ya, Bos. Mana, mana? Tadi ulu akal ade aja ade alu. Oh, mangkin jadi nganten sareng Raden Galuh. Ade Galuh ina gek. Anak cegek. Gek ulu aku. Kalau kucuk dulu. Ade alu aja upah ade aku. Ada. Onen. Pewiwahan malu kuku nase. Yone ante ulu akal alu. Oke, dan sedurung nganten. Ajang pun. Oh. Nggih, mau margi. Cena sinolo. Apa kone? Kone. Beli ya. Yang orang ajangan. Wah, ini kan lu akan. Gini, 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 gini. Ah, kena, Bo. Ah. Kena, kena. Adi, yé. Sekonen makan harus cuci tangan. Oh. Muspa puyung. Yé, nah. Aja raja bodoh. Sengken, lu sengken. Ondén! Makanya. Neng, neng. Sekondang ngajeng harus sembahyang. Pantai ada coba mau bubur, mau duduk di. Harus sembahyang. Pak, pering, ping, ting, tak, seng. Happy birthday. Iya. Happy birthday. Luung pangastawa, luung. My love, my darling, only you. Cuap, pam, pam, cuap, pam, pam, cuap, pam, pam, cuap. Suci, adi kemana? Nah. Oh, pakulun paduka Betara Sang Hyang Brahma. Ngulun sira parek sira Hyang Brahma wipraya mundali kadang wateking sarwa panca geni. Geni Trisiwa, geni sabuana. Metu geni saking mutering jagat kabeh. Metu geni saking netrane kalih. Metu geni saking wuyung kalih. Metu geni saking jagat kalih. Metu geni saking wuyung kalih. Brayang kalih kanang wateking sira geni makabeh. Ngadéna kecaplok iki. Ser. Ayo makan ya. Ya apa nih? Aluh. Mas Aluh. Aluh. Ah, tahu. Eh! Sumpah, cai! Gimana sini? Aduh. Set, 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 set. Begitu gimana? Apa, apa, apa? mula demen nemu nak resem. Dong, kan? Dong. Iya, Mas. Eh, cupak cai. Jani sing buangan mati ada buka cai. Matiang. Nyén cai bani macai-cai, cai main cai macai-cai. Aku yo ora. Hei! Sing kena ban cai ngingetin nyén waké? Hah? Kena ban cai ngingetin nyén waké? Nang metlektak cai. Nyén cai bani cai main nantang waké ada cupak. Hei, waké sing ada lid wah Radén Gerantang. Nyén? Radén Gerantang. Radén Gerantang? Au. Hah? Jén nak kesiap. Stop, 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 stop. Eh, cing lah, cing nak kesiap, eh. Kain kesiap nih, pun pedalem pun apa, cing lah, kain nak apa-apa. Makan gaji buta, cing, jani. Kain kesiap. Eh, waké sing ada lid wah Radén Gerantang. Radén Gerantang? Au. Hah? Iya, Anda mendapatkan 1 miliar dari Wants to Be Millionaire. Aduh. Tadi kuis tadi ini. Eh, cutet sing buangan mati anak buka cai. Si bani matiang ada cupak sirep anak Betara Brahma sing mati bersenjata. Né pusaka leluhur iraga, né kalangun tiang matiang anak buka beli. Sajadi. Apit pusaka sakti ulu sing kaladi bepusaka. Iya. Ini, nyah, beli, nyah. Di zaman pusaka penyolekan sera tuh. Yo beli yo munyi. Jani bo galah beli mulih kemo né madan ke swarga. Jani galah beli mulih ke Tabanan mapan suba jam 11.30. Jani mati beli. Saksana. Eh, ngoyong naik kenyal, Cang. Ngoyong itu. Tuh yang black. Eh, coba tekan rangno kan itu. Iya, ini penabuh lengah masih. Sedap, Bang. Ngoyong, boy. Ini mati. Sasadia! Aduh! Aduh! Engkén! Aduh! Aduh, batis cang. Oleh nak batis cupak. Engkén. Lebo jelek uyak cibit. Jereh, beli, jereh. Cutet jadi mati nak beli. Sasadia! Nyamping beli, aduh. Nak ngudiang mabiak ke dini, aduh. Ya, mati aja lah, Nyi. Mati yang mati, hei, apa? Awak penyewan dengan adong-adong nang mesian. Orang beli penyewan. Iya. Kamu biar kan? Iya. Aduh. Aduh. Yo, nyi ngadong-adong nang mesian. Yo, nyi. Nyén sasadia. Beli samponan, samponan. Eh, cang kang ngadeng aja adeng galon ning ngugul. Siap. Beli senawang, beli senawang, beli senawang. Inggih. Inggih, tiang. Eh, wak penyeruan dija tu nak luh tu nyonyong anak. Nyén ngene. Nyén. Titiang Raden Galuh ni. Nyén. Raden Galuh. Ada, ada. Ada, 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 ada. Suut, suut, suut. Eh, ci bang nganten. Ayo, sing, sing, kéné jeneng Raden Galuh, cang buang dadi gratang. Sing, sing, sing. Ada cang pensiun meneh. Cang dadi mangku kang ngawang cang nih. Lebihan man sesari itu apa kalau kéné pakai bakat jek rumpuk gumi nih. Eh, jojo momo. Beli gerandong. Tau beli-belinya, amah kan lagi. Beli coba. Senep pasang cang ino. Tinjau tuh Raden Galuh kéné jeneng cara manas. Eh, nenek, ci penyuang kan. Iya, Bang. Eh, tuh Raden Galuh kéngkén tuh basang gedé gitu. Nyawa Ratu, beli sing bertanggung jawab. Maksudnya kéngkén? Berapa bulan kita bersama dalam gua, apa yang kamu lakukan kepadaku? Kéngkén? Kamu sudah tiap malam mengsegeblur. Kudu mau ci mengsegeblur kan. Mengsegeblur. Iya, ada bahasa. Iya, ada bahasa mengsegeblur. Iya, oke, ngelah bahasa mengsegeblur kan. Eh, cici lengah nih. Tadi lengah. Kemudian satu cupak gerantang. Aja. Lemo. Eh, cang gerantang banyak, cupak banyak. Ci dija ngalih bagian kéné. Itu urusan iseng-iseng kadang kéné, mana? Ci sing orang. Siapa nak pakaian mana? Orang, ci sing orang atau yang kéné sing beli. Yo, sing orang. Beli cupak. Cicing. Cang serem, resem ci ben reseman. Maro cang nepo ya resem sing senep bahasa aja. Nepo ci dadi Raden Galuh, senep bahasa aja. Pemuan ji bisa minuman timo, cang. Apa? Nah, nek gitu, nah, beli cupak. Ah! Bisa-bisa minum kiranti, cang, iya. Apa ngawéné cang nyemak satuané? Nah. Tujuané kéngkén raga dadi ané madan masyarakat Bali. Nah, tepuk. Né angon pertiwi mau. Kéngkén dong. Lan raga da muyud ngajak nyama apa buin leluhur raga di Keliki bomang contoh melah. Saja. Iraga ngidang matunggalan dini dadi besik, ajak makejang kudang sesuunan, kadén tedun mai, lan jaga persatuan. Nah. Pamekasé raga di Bali ngajak bedik yén bo raga nyak bersatu, sing ada istilah bedik apa buin bersatu kalah. Nah, cara pangandikan anaké pidan, yén iraga bersatu, setengah perjuangan iraga pasti berhasil. Berhasil. Yén iraga sing bersatu, setengah perjuangan iraga akan gagal. Nah, kalau cara jadi lan dap-dapan, kang wang moné malu manipuan nu beda galah pitu landur. Inggih, ratu raden sami, rauh riki dumun titiang sangkatur ayah, menawi teng dadi wang atur pelaksana titiang regalan titiang atur ayah, titiang nunas agung pangampura, titiang saking Cokor Mas, titiang Kopel, titiang Sengap, titiang Sopir. Sarengin antuk Wiwit Setiawan, Sanggar. Sanggar. Gur kita jan gur halo. Halar kita atur-aturan sareng Bapak Wayan Tagel Winasa. Nglungsur pamit para panantu para mesakti. Om Santi, Santi, Santi. Om. Oke, buat titiang pamit semeton, rahayu.